La classica navicella è come in ogni film di Star Wars ragazzi Oh, sti suoni, Dio mio ragazzi Intanto non mi ricordo quando è ambientato questo Perché mi sono in formato tipo zero Eh, è tosta, è tosta Rick Ah, ok, posso mettere anche i sottotitoli, credo Eh, chissà Che vuole Ah Vado io, faccio da solo Eh no Eh ti cazzare Accettiamo Dai andiamo Non servono, ok, ok Ok, ok, sente bene Dai Urca Deve fare la vibrazione del controller, secondo me Mi dà un po' in cura Ma cazzo corre lui Eh, grazie Portacci tua Eh, ora arrivo Questa Grazie Scusa Impostazioni Sarà su comandi Eccolo Eccolo qua Ho levato la vibrazione A posto Minchia Cantina di rivoluzione E' verale Lo lì Eh beh Ci farebbe Sbagliare Lunario Altro che Altro che Lunario Tanti di quelle Palaghe che ve li Faccio una vila Mi faccio Eh, sei incantato? Ok Andiamo Andiamo di qua Oh, oh Con calma Ehi ma No Eh, ho capito che è andata Devo fare il giro Eh, grazie Eh, aspetta No No No, eh Doi Eh, ho capito Alla bersagliera Eh, sono venuti giù Ci saranno cascati Eh, cazzo Minchia come Ah, minchia va Sa che deve abbassare un po' i dettagli ragazzi L'abberazione cromatica La leviamo Perché Perché sì Ma c'è la sincronia verticale No, non ho detto di no Qualità ombre Direi che Ah, meno di Scusa Ah, meno di media non si può? Vabbè Eh, ok Vabbè Già un po' meglio Dai Forse Devo mettere la bassa Lui qua Oh, bitch Grande Mago Da prestiti Rigidizzazione Cadetto Mega capito Sto andando veramente a casa Grazie Salve Salve Ciupalisso Qua Ma Eh Ah Ti ve lo schiacciando Devo tenere premuto Ok Eh, no Infatti Diventano ieri Infatti Cosa? Il gusto dei crediti? Il costo dei crediti? Eh Quindi Qua Eh, direi Qua Urca Urca Vai Ma già bene Che c'ho La C'ho 8 giga La GPU Io con 8 giga Sennò La donna Ok Eeeh Eeeh E si va Uh Si può prendere un casco di quelli? Qua sotto No Qua Qua Ah, ecco Vedi Ciao Pelatini Pelatini e pelatine Che schifo Sono solo di passaggio Non serve che veniate a salutarmi Eh, ma stai calmo, eh Cioè Ok Eh Diciamo che Non è proprio leggerino Come gioco, mi sa Eh Sto streamando E giocando su un computer solo Ragazzi, eh Ciao Alle ganashe Con queste le ganashe B Scendi Ok Merda Ok No c'è Ma cazzo Corri C'è Sembra che si è cagato addosso Salta Vabbè dai Qua è Tomb Raider Praticamente No Pelatini e pelatine Come sei arrivato qui Come sei arrivato tu qui Ma cazzo Ma tra l'altro Sta qui Sembra Ma è una donna pelata Scusa Non so se avete mai visto Il film Alien 3 No Cioè Sigourney Weaver Cioè Erano tutti rasati Che era tipo un carcere Non ho spazio Erano Una pelata di merda Come me No Bisogna andare giù B E te schiaccia Ma ho schiacciato E niente Ah vedi Devo far così Forse Vai E si va Alla bersagliera Che figo Cazzo Che figo Che figo Madonna Qua Sono ti Robo Ma che cazzo Andiamo di qua Ovvio Dai Che figata Sta Sta inquadratura E' bellissimo Cazzo Dai Cosa penso Del coronavirus Che ne pensi Bisogna starci attenti Ha messo in ginocchio Il mondo E' L'economia Casino Casino Usa quella leva Di comando manuale Quale leva Questa Quale leva Cosa ne pensi Alcuni esagerano Alcuni esagerano Vai Tipo la situazione Quella di Di cosa Di cosa Gli hanno fatto una multa Insomma Vai Insomma Pensi te Grande Va Arrivo Ah ok Non serve Tenebremuto Qua Questa Eh ora arrivo Non ti cazzo Minchia Cazzo Eh Non male Sì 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 Ah Ficco dai Guarda chi c'è Guarda Dovresti fare attenzione A ciò che dici Fa sentire Cristo santo Potresti guadagnarti Una via d'uscita Da qui Perché dovrei Andarmene da qui Eeeh Sei ancora giovane Non vorrai Eh Non sto chiedendo Anch'io Dovrai voltare pagina E vivere la tua vita Trovare il tuo destino Certo come vuoi Ora andiamo È inutile parlare con te Cos'è stata Dico mi sono in formato zero Non ho letto Praticamente nulla Perché Così No Cazzo Cazzo Sì ma Urca Aia Aia Vi devo saltare Cazzo Merda Arrivo io Che so suo zio Ha mollato Visto Ti l'ho detto Cazzo Usa la forza Dai Cazzo Cazzo Cristo santo Pilota andata A posto Merda il pozzo di Sarlacc Dai il Mostro Noi siamo su Su cosa? Siamo su Tatooine Eh si eh Ne pensavo diventasse Invece lo è già Ninja Ninja Ecco Bel doppiaggio eh Tra l'altro Bel doppiaggio Ambientato dopo Episodio 6 Credo Tra l'6 e l'7 Non so Mascherina Per il No eh Metro di distanza No eh Quando mai Eh Eh Sempre Eh beh No In giro C'è un rumore di sottofondo Che Ecco Ma ho sentito che era finito Super Shade Sì Ha detto Ci vediamo Ci vediamo Vai Mi faccio la dormita Va Vai dormi Beh come inizio Introduttivo Non è male Dai Ora vediamo un po' Io non c'è di tutto D'un pezzo Cioè E' andato Che cazzo Ma aspetta un attimo Dove sei Aspettami un po' Un attimo Eh Che cazzo Corri Chi ma Eh Ok Si gira Mi guarda Eh ma Secondo me anche Stara sognando Sì sì Guarda il naso Riva l'indicibile Oh Non si apre Si è rotto Che Che cazzo Che bello Però Madonna C'era Era dei tempi DJ di Outcast Che Volevo rivivere Poi Queste cose qua Cristo Ma Corri Si ma corri Corri No Ancora Ah no Deve andare lì Ok Interagisci Dai Madonna Dai Vaffanculo Mi fai cagare Adosso Ok Dieti Della scamorza Si Sta succedendo qualcosa Eh Porco Zio Minchia Devo metterti in riga Si si Minchia Aia Aia Salve Salve Come è Come è Twitch clip it Pelatone Di Ma Mi Picca Aia Aia Ma risposta Una Su un'ista Che non mi ha risposto Alla storia Sono tutti Sì Seconda Sorella Belli e brutti Cerchiamo un pericoloso Cugitivo Eeeh Non è un comune anarchico Ma un devoto al sovversivo Ordine Oh dio Mi sgamano Non consegnare questo traditore Sarà considerato un atto di ribellito E' lui E' l'altro E' quello più grosso E' quello blu Vedi che c'ha la faccia da geni Quello blu Cazzo Ecco No quello è giallo Penso sia ora Che qualcuno Si facciava Io Ho lavorato a lungo Su questa discarica Ecco Porco Da prima della guerra Riparavamo e ricostruivamo navi Le migliori Aia Poi è arrivato l'impero E gli ingegneri Divennero rotta maturi E i laboratori Cominciarono ad essere sfruttati Schiava Ma tutti sappiamo la verità Abbiamo solo Troppa paura per dirla Eh si Ci state sul cazzo Siamo tutti sacrificabili Sì Proprio così Porco zio Cazzo Pezzo di merda Troia Cazzo No Ha trovato il Jedi Porco No Cazzo Merda Ah Cazzo Eh no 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 Eh Dal cielo Oh che fico cazzo Che fico Dio mio Dio mio Dio mio Che fico Dio No No Madon Madonna ragazzi Ciao No no Ciao non l'avete capito Non l'avete capito Cioè Non Proprio Mamma mia No no Sono galvanizzato Sono Cristo No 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 Che figata Che figata Ehm Qua Cazzo Mamma mia Che figata Ho scelto di riposare E io mi preparo così Così ti prepari a morire Ti riposerai quando sarai morto Assaltatore Potrebbe esserci qualcuno lì Un intruso Madonna Madonna Purca Eh ma 40 dis Eh si Cazzo Ma Quanti sono Merda Merda Il Perry Cazzo C'è il Perry No vabbè Paralenton E mi No vabbè E ma Quindi Ah ok Mamma mia C'è un cazzo Di energia Ragazzi Vieni Vieni Cazzo Eh Vado a fare il fi Eh riprovo Eh si Modestamente Minchia che calcione Cazzo Ah è stupendo Vai Un'apparata A provarci Lare Ok Allora Ok Minchia Si proprio Credici Cazzo Madonna Si può fare come Lara Croft Lara Croft Dìa mia Ups Ok Così per rotolare Mamma mia Mamma mia Sì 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 Non è che trovo Degli oggetti No Urca Vai Corri Doviene Andarsi per scattare Ok Eh infatti Bello Bello Cazzo No Porco Zio Vedi nel Baratro Di merda Porco Zio Urca Vai vai Spara Spara E io Cazzo Cazzo Porco Zio Traditore Merda Ah Cazzo Aspetta eh No Che culo Che culo Che culo Che culo Minchia ha detto Ho missato Invece Nathan Drake Mi fa un baffo Eh Non potete Non conoscere Nathan Drake Posso solo salire E scendere E salire Ok Passiamo di qua Cazzo Vai Via Madonna Dio mio Dio mio Dio mio Dio Cazzo Vai Vai rampiccati Dio mio Dio mio Salve Come va Biaccio Oh buonasera Salve Chi è Eh Ok Va bene Vai eh Ok Di qua Come fase Introduttiva Direi che No Eh Direi che ci sta Un sacco Eh Vai Vai Grande Madonna Madonna Prendiamolo Prendiamolo Distruggere Il nemico Si è indebolito Parecchio Eh Vaffanculo Bitch Cazzo Eh Benino Vai Cosa Ce l'ho Fatta Cazzo Corre Stofoso Sarai Perché è un po' Scomodo Il Cosa del Lavoro Immagino No Ok Scherzavo Vai Vabbè Vabbè Eh Proprio No Cazzo Devo saltare Apri No Non è che posso usare La forza Lui fa Vedi Così che ho la mano No Uuu Tra un po' Sbaglio Tiro Porco Sia Che Tramvata Cristo Grazie Da passaggio Molto Gentile Ok Proprio Ma Che Minchia Ti hai rotto Hai Puppato L'affare Penso Eh C'è un appuntamento Un attimo Con una signorina Che Voleva C'è una bella postura A quanto pare Hai ricevuto Un addestramento Che è un po' Lei Oh yeah Sì ma Sei c'è Seconda sorella Cazzo Minchia Ma va Figurati Non l'hai Cazzo Vai Mulina Madonna Minchia godna Che emozioni Che emozioni Che emozioni Mamma mia Non hai capito Non hai capito Eh Davvero Eh Ma non Sparare Scusa Cazzo Porco Zio Sto Sto rimando In 720 Eh Tra l'altro No Vabbè Cioè Anche Ero galvanizzato Prima Te lo dico Ero Ero Veramente Galvanizzato Pazzesco Dai Parti Allacciate le cinture Signori Si fa Si ma Avvisa Spegni la spada E adesso Spegni Quell'affare Ah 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 Che Basta La Grazie Grazie Ah Ci dico Io sono Sir Genda E lui E il mio Capitano Gris Dritus Come va Anche se la Mantis è la mia Nave Qui è la signora Da degli ordini Ah Ok Che Cosa Che Estes E quella Invece Chi era Un inquisitore Imperiato Un inquisitore Imperiato Imperiato Un inquisitore Un inquisitore Per stanare i jedi sopravvissuti E adesso chissà chi sei Non si fermerà finché non ci avrà distrutto Come sapete queste cose E perché mi avrà distrutto Minch Eh vabbè Rip Tipo poi io più tardi Inquisitori erano diretti su Bracca E siamo interventi Ah sì Mmm A quanto ammontano le taglie sui jedi di questi tempi Che bella riconoscenza Io ti capisco Eh Hai dovuto contare così a lungo su te stesso Che adesso non ti fidi più di nessuno Eh È stato questo a tenerti in vita Eh Ma qui c'è qualcosa di più grande Della mera sopravvivenza Sì Sarebbe a dire Ricostruire l'ordine jedi Non c'è più Ah Bene Quindi mi resto solo io Ehhh Capitano Facciamo rotta per Bogano Sì signora Nel frattempo Cerca di riposare Ok E neanche io ho visto l'ultimo Episodio 9 non l'ho visto Mentre tutti che Ha diviso un po' Diciamo I fan Ah bello Figaro Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti